Siri Sitini Simino, Hathai Kotor, Mela Khwlainani family. Bising Khwlainani Simino, or Hathai Kotor, Mela Khwlainani family. Aboni Bagai, Taklaibo, Bising Brumbrumno Haikino, Khwlainani NaiywiTongnairok. O Hathai Kotor, Mela Lukurok, Kwrwng Jagani, Kwrwng Thani Phaye, Khulumlayo, Tokhalayo, Tei, Nukngo. Kaham Kwrwng Khwlainani abrong tibo muterong thani khulumphayo taklai bisio kaham Kwrwng khe tonima haike phainai bisio bo kaham Kwrwng khe tongoi manatui phainai November tarni 6 tarikni simi 8 tarik Jora o Mela Wngnai puilani salo o Mela no sati kathar musungui jangsawi rwnai ATC hapangni CEM Baramura Punarchandra Jamateni Yakti Te Lokiwo Manchagnai EM Suhel Deborma MDC Rabindra Deborma ex MLA Brishekatu Deborma Te Hesamara RD Blockni Chairman Sunil Deborma Akosong O Melano Athato Khwlainani Bagai Dear NaiywiTongnairok Mela Committee ni Adongrok Uliaono Norni media rona hambai maruo tini Hathai Kotoro je thayo chini Siri Sitini Simi Hathai Kotor ter Yakobe Mela Wngnai Tongmani O jaga Norok Chungmai Baksa Phayui Awai Khainani Bagai Chungno Chubanan Phaiman Bagai Nongna hambai Tripura Haste ni borok joton saimano Chini agini Simi Chini Khotriyo Tripuri Khotriyo ba Tripura sarok mutai Hathai bai tongo aboni bagai Chini dangai ma dangai pha Chini hantorpa ni Simi chengui Chini borok puntok rathari boroni hamari ni bagai boroni suk dukho ni bagai Borok mutai Khwlainlayo Abono rik sawino Siri Sitini Simi Sodor tai Khwaini Ksaro Oro kaisa jaga tongo thai tongo Mo Mohanbadi bo gana klayo Bharat Chaudhary Dokhin Dosgoria Yang khaibo nini tamthai bono Sonkhola Aboni pore nini yango Ratanpur Abon ganao kabama kami tongo yango bamtino oro Bharat Chaudhary Bising phano Subul Singh Balubon Sankhola mane pura elaka yang tuisak matke Dumrakarik Tomakarik mane pura elaka oro bi bosoro wai nei khei kuthunglayu borogoro diai layu oro puja pawon layu taklaibo 6 tarik O mas ni 6 tarik tini 1 tarik Orok kathar Hathai Kotor ni terpalai jangnai Adino udbodon Wngnai chengri nai Chini titi edisini boronganang CM Purnachandra Jamatia Tai aro phaiman jangnai Chini EDC hapangni EM boronganang Chini Suhel Deborma Angmo amchaini MDC Rabindra Deborma Tai Chini ex MLA Bishoketu Deborma tai Chini block ni BC chairman tai kabang ma Chini o anchani okra sakra chairman rok adino phaimanjak phebinai boni bagai Haste ni jotto jagani borono sung tini koyo Norok bo phaibeidi kesang khai adino phungni simino oro aisukni simino jaga bolingo aisukni simino oro mela kuthumbo belai kene borokungo Tini nong ni bising tui jeng sara Tripurani jotto borono jeng kobogo thangnai bosoro jeng nukha nini wansa toksa hanikri jotto dofani borok angone jagao masungka apnara koi theke aisen আমরা খোয়াই শহর থেকে আইছি আমরা সোনাতলা থেকে আইছি হেনছেও কারণ বিনি মান ইমান দङ গা বনি বাগিনো তিনি সঙ্গরা আসুক লাইখা যত চিনি অর অকরা চাকরা বলতে চিনি অরনি অসাই রক পূজারি রক দংবাयो চিনি অরনি সিকলা রক দङ খোয়াই বাই সদরনি বরক দङ অর তাক দোকান রক চেংলাই দংখা গাवमा हायखायनो जों जेन म
6, 7, 8 mo saltamni oro je ter kesang khai paina bagai ba painani bagai joto elakani borono chung kobogo এবং অনুরোধ খাইও যতন শান্তি না রেগে जों नङै चावै अर जेन কোনো হইসই ইয়াতৈ जों मेला तिप्रासारकनि मेला अर तिप्रासारक सिरि सितिन सिमि चिनि अनेक बसरनि आगे जे अर पालाय फेमेनि आबो जेन काहामखै पालाय माना बागै এবং फाइबायनि बागै जों कबगो हामबाय।